Díomh. Ní hé seo an chéad teachsolas céine agus atá ar an glúdach seo ach teachsolas ar inis fada atá againn. Bhhailm an teagadh go léamh as airich an 2018 an uair seo. Tá leithreach Facebook nús le áirigh is féidir leat ar de profiel ar Facebook chur an uail cén stad táhairt mar na pósta ceangailta DV nó fiú is casta é. Sin nuair a bhíonn sé ródheachar de stad a bhíniú nó nuair nach bhfuil tú haon cinnte faoi. Tá mbeadh profiel ar an teanga seo againn nach narach sinte. Ceannaíonn a leanán brantaniste i gcónaí. Is an sin tugtar neamhhéir deartha go háirithe go baidlí. Beagnach mar na hawráin gharmacha Help Me Baby nó Outside Woman Blues. Bhíonn a leanán ag rá nach féidir martáil gan go mraithann sé uirthi ach bhíonn na mrá le smuoige go cumán. An fíorgrá é seo, an fíormheas é seo, nó dúthéirú éigear. Cinnte, bhíonn a lán daoine ann a bhíonn sásta tríd a hasnú ar a san nó le bheith crin ar san na gramadíide. Hála sin nuair a hasig mé leis an téime seo agus duine ag muomh nach gná aideacht é casta. Agus ar leithnach Facebook eile, hála cogan a bhacail margheall ar stair na litrithe de acail amháin. Is fearr le daoine áirithe le héad sin ná deacholúdar agus cumarsáid sa teanga. Agus bailligh an scéal riamh mar a bhíoh argóntí nimhneacha faoine le héad in an gael fadó freisin. Ná bíoh imní ordámh is cairde sin go léir san ar seo agus ní cheadaítear dí spóireacht ach go mbíonn sí measúil is deabhéasach. Bíonn an Amercan nimhe sa saoil seo. Bíonn a lán caint ar siúl le tamla nuas faoi bhí úsáid na man in Hollywood agus a raya. Ní bhíonn na daoine a bhí híos leis a fanacht ina das níos mó agus níl an chuat chéine ag dream an mí úsáid níos mó táthar ag súl. Tá buail ann go mbeidh gach aon air ina charpachacha agus ba rachrúd sin freisin. Ach is bra an rud é gur buinneadh an chaile de na córsaí seo agus go bhfuil freagracht le fáil. Bóthar casta a bhí le siúl chun teacht go dtí an stad seo ábh. Is amí nós a bhíoh inghlacha leis na cíanta ach an leachtar leo sa lá atá nniubheann. Tá scéal le maire duine ren san agrán seo a bhaineann leis an glánas nós atá fós ann in áitina mar India. Agus bachné lárnach é ag geann de na scanáin is Anselm the Quiet Man agus bhí an nós an fós chun ban a bhúla fiú agus sin molta ag ban sa scanáin. Nach casta é mar scanán ar shlí. Bhí úsáid de bhean ban gan cearta ar bí ach a bháin a spray a shrideann go tréin ar a han sin. Agus is scéal grín é. Agus an taisteoir mrá an ba sin Maureen O'Hara beagnach an tain bhean in Hollywood faoin am sin agus beidir riamh a cheasca tréin in Éideann an gnéas chéapa agus nár-ghéal riamh dá le héid. Sin, ní raibh an scanán dú agus bán ná a scéal. Ní bhíonn an clownas ann den chud is mós na léanta seo ach mar dúirt tá sé fós ann in áitina eile. Agus leis an saoirse sin, leis an rá mar bhunús dar gadrih agus dar gcuid pósta, tá an saoil a bhád níos casta. Nach bhfuil na milliún dáanta árán is scéalta gainn mar íonas ar sin. Tagan castacht le saoirse. Bíonn sé a bhád níos éasca nuair a dhéanaan daoine eile na sacrathe. Ach is mór is fiú é an chastacht. Agus pe cadrih a bhíonn ann idir fearr agus ban bíonn sé casta. Tá chuirsís ar sin na dáanta le pára go radigh go háirithe an ceann dar tedal is casta é. Mar réon leosan tá dáanta leis an scéalaí Brian McAvoy gainn a chasan sé ar a lí hain freisin. Agus tá ceann eile gainn le háine deircin as a leabhar atá arúnach dar déime. Ní bhíonn chasáin duine díreach ina héal, féach an scéal san agrán dar tedal an casína tréige. Fiction atá ann, ach tá sé bunathe ar na casíní tréige in Atlantic City, New Jersey, sna Stát Déantaithe. Díalach an ceann is nui, the revel le déine. Táthar ag súil nach mé sé folamh le fada, cé go mé feirneamh eile béal doris, ach is casta an gnó é. Tuigeann aon duine a rinneadh taide slin
teoiriachta a riamh gur casta iad na phréimhacha agus na créimhacha. Ach tá eolas crin sailléaragainn I galún Jaróidí Chealaigh maidir leis na tailigh eaglasta, níos mó eolas ná riamh ó na léanta úd fadó. Agus rinne pára go galachóir taide difriúil agus ina bhleachtere dá riire. Fuair sé freagra cheist a bhíoh ag a muintir féin faoi héal rúnda le. Agus nach amí cas agus rún a bhíonn san orscéal diamid le Colin Ryan. Cén fá nach bhfuil calún lúg de puir againn an uair se? Well, is casta ach bei sé ar eis le chuna dé.